Kuchokera kuno ku Main Tally Center mu mzinda wa Lilongwe, ku Bingu International Convention Center, yangokwana kumene 15 minutes past the hour of 12 kuno ku Central African Time. Tikudziwa kuti ena mukutionera ku Australia, you are 8 hours ahead of Malawi. Ena mukutionera ku New York, ena muli ku London, ena muli ku Geneva, Switzerland, kulikonse kumene muli, including our friends in Nsanje komanso Likoma Island, nonsenu, Karonga to Chitipa, tikulandireni. Ndine Brian Banda kukulandirani in this exciting edition ya unofficial dashboard results, kotero kuti tachiyesa chamwayi kuti pankhomaliro ngati pano tikhoza kukhala nanu limodzi ndi kukambirana za masankho. What we know this far, Amalawi ana akaponya voti pa 16 September yosankha mtsogoleri, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala. What we also know nkuti 24 council districts, mkulu oyendetsa chisankho Justice Annabel Mtalimanja atipatsira zotsatira zake. Tatsala ndi ochepa kwambiri. Ndiye ndikufuna ndikulandireni to our discussion masana wano. Ndikulandireni, bambo Ndevu Zamwayi. Ndathokoza. Tikulandireni a Ndevu Zamwayi, ndi a station manager a Times Television. Tikulandireni Apirani Kachinziri. Samabwerabwera pa television. Ndekuti ungangotulukira choncho, umadziwa kuti Akangotulukira Akachinziri, ngodzati kwavuta. Kule wina akatuluka. Chifukwa timachita kududuluza kubweretsa pa TV kuti tabwerani, tabwerani, tabwerani. Tikulandireni. Kodi mfunda ngwayani? Nsani. Ineyo tumfunda wanga tu, ena amati Kazilimani, ena amati Mwale, ena amati Dzungu. So ndini mifunda yambirimbiri. Tsono wansani unabwera mwanji? Wansani fati pa office amangoti nsani, nsani. Wansani unabwera mwanji, wansani? Ayi basi, ndimakonda nyimbo ya Lucius Banda. Chabwino. Ndimene mankatulama kuti musatero nsani, nde basi. Oh. Anthu amangoti nsani, nsani. Tilandire a station manager a Times Radio, bambo Wayana Chunga. Ifo wakonda timangoti alembi. Tilandirenso mayi Leya Malekano, takulandirani. Tathokoza kwambiri. Tiyambe ndi inu, Andevu Zamwayi. Kodi tikamati dashboard ndiye kuti nchiyani? Dashboard, tikhoza kunena kuti ndi sikoyamba kugwiritsa ntchito dashboard, koma ndangodabwa kuti chisankho cha 2025 lakhala ngati kuti ndi liwu limene la trenda kwambiri, dashboard, dashboard. So dashboard mwachidule, masiku ano za technologies, pamakhala njira zimene mukufuna kuti muperekere nambala zanu. Ndi ifeyo tidapeza anzathu amene amadziwa zimenezi, kugwirizana nawo kuti manamba athu tikufuna kuti tizizaonesa pamene tikuwerengera zotsatira za chisankho cha 2025, tizatha kuonesa anthu manambers amene akubwerera kuchokera ma constituencies mwathu. So ma constituencies 229 akawerenga, akamaliza, ife tizatenga zimene zozo ndikumatani, ndikumaonesa anthu, ndikumaonesa anthu. So dashboard yo imazakukhala ngati no timati chani, mulozera wa zimene zikuchitika kuseri, kuti chithunzithunzi chake cha zimene zikuchitika. There's so many, ndikumbukira ndiwayana timanali kuli anthu pafupifupi 80 amene ali mu mzinda wa Lilongwe ochokera ku Times amene akugwira ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo anzathu amene akulowesa manambala. So dashboard yo ndi mlozera wa ma numbers amene talosa amenemo ndi chithunzithunzi chimene akupereka pogwirizana ndi zotsatira zimene tatenga ife kudzera kwa atolankhani amene anali maboma onse amene amatipasa zotsatira zimenezozo. Ndeno kungotsegula kuti muone, ndi pamakhala chimene pati dashboard, kungokuonesani kuti kodi kuseri kuli chani. Ndiye sandafotokoza mwina muchichewa chomveka. Yeah. So for us to do a dashboard, we needed those 80 amene ndi anyamata Akachinziri. Ya, amenewo ndi atolankhani awo amene anali ma districts 28. So they fall under the editor in chief. Yes. Tifotokozereni, how difficult was it kuyika zinthu zimenezi pamodzi? Ya Brian, mwina mwakuti ndikhoza kukuza kuti kupanga cover chisankho ndi ntchito yolemetsa, chifukwa ntchito iyi sitinayambe pano. Ntchito imwina tinayamba 4 months ago, preparing za chinthu chimene chimuti dashboard. So kuti dashboard igwire ntchito bwinobwino, imafunika ma figures. So ma figures woti apeza bwanji? Ndi ma figures woti tinayenera kuti tikhale ndi atolankhani muma district councils onse 36, chifukwa paja ma municipalities onse amayitenganso ngatinso ndi district payokha tikatengera zisankhozi. Ndiye monse momwe munali anthu, tinena kuti tiyike mu anyamata athu oti azitipatsa mavoti amenewo kuti kodi akuyenda bwanji. Ndiyenso kunoko ngati kumphika tinalinso ndi timu ya anthu mwina mwachi about 7, yomwe anthu amene aja amati akatumiza ma results aja, ma figures aja amafika pa anthu amenewa. Amenewa ndikuwaonanso ma results aja, ndikuwapanga compile bwinobwino, ndikumatumiza pa dashboard. Ndikamati tinakhala tikupanga prepare kwa nthawi yayitali, ndiye kuti anyamata athu onse amene anali ma district, aliyense amene anali wokhudzidwa ndi chisankho chimenechi, panali ndithu special program, chifukwa kutenga ma results ndikuponya pa dashboard pamenepa sikuti zimakhala kuti zinthu zophweka yani. Ndi zinthu zokuti zikufunika kunazo kuti pakhale ndithu ka expertise kena kacha. Ndiye tinatenga ma experts osiyanasiyana kuwaphunzitsa anyamata amenewa, komanso kudziwa kuza zokuti anthu ndi anthu, kuti mwina mwache pena akakhala ku field kumatheka kumapangika some unethical behaviors, zinthu zosakhala bwino. Mwina mafuna kulandira ndalama kwa anthu, mwina mafuna kupanga izi. Tinaonetsetsa kuti anthu amene watauze malamulo, ndiye tinaphunzitsanso kuti kodi malamulo a MEC amati chani, because ukakhala kumene kujako iweyo ukapalamula ngati mtolankhani, wapalamula, akumanga wekha. Sikuti Times ibwera pamene paja mzakuza zokuti ayi, munthu mtulutseni, ni munthu wathu, ayi. Umakhala kuti ndiwe ukuphwanya malamulo achisankho. Ndi anthu amenewa tinatenga orientation ya maphunziro achisankho chomwecho, komanso tinatipatsa, tinapanganso remind kwambiri professional code of conduct yathu ngati Times, chifukwa ifeyo Times we are a political organization. Tikamati apolitical, ndife anthu oti timagwira mbali, timakhala pamalo kuti tikambe zinthu. Ndiye timafuna kuti chimene chinso even anyamata athu amene agwira ntchito ma district azikhala kuti tizikhala kuti tonse tikuyenda limodzi. Ndi anthu amene wanaphunzitsidwa china chilichonse. Inali ndithu kuti training yoti tinatitengera kukhala ku Blantyre, kuitanitsa gulu ku Southern Region, tinabweranso kuno ku Central Region, positapiranso ku Northern Region. Komanso apart from that, even ma members athu of staff amene ali stationed pa Times Group nawonso ma offices mwathu, they also benefited from this training. So we were sure kunazo kuti zinthu zimene zakupanga anthu kumene koko, ma figures akutenga anthu kumene koko, amatenga ndithu ma figures accurate, abwinobwino, chifukwa choti anthu oti tinaphunzitsa ndithu kuti apite pa training imene. So mmene mumuli ma results a zonse? Mmene mumu tatengano ma results a konse kumeneko kunali masankho au president, komanso au MP. Ama MPs. Komanso makhansala. Yeah, kwamakamaka tinapanga focus kwambiri pa president Ndi ma MP. Ma MPs. Yes. Ndiye anyamata amenewa amatenga tu pamenepo tikuona kunazo kuti apapa zinthu sizikumveka bwino, chifukwa tikamati unofficial results, tizikambanso kuti panenso ma unofficial complaints, because ife sife MEC. Komabe anthu, chifukwa choti amaona pena pache ma platforms athu pamakhala pena pache kuti akutiuza ma queries ena ache, ndiye timauzanso anyamata athu aja kuti go back and talk to the presiding officers kuti muone kuti zinthu zimene zikuyenda bwanji. Ndiye timaonesesa ndithu kuti anthu amene wakhale accurate. Pena zimatheka kulakwika apo ndi apo, komabe we tried our best kuona kuti the results amene tikupereka kugulu akhale ndi ma results abwinobwino. Komabe ife sife MEC, ndiye chifukwa kuti ndi unverified results. Panali ma challenges ena aliwonse? Sometime inadzachoka, inadzabwera, just explain to our viewers. Okay, ndiyamba, wayanaso apo abwerapo nthawi inake aonjezerapo. Okay, so mwina kuti dash, ambiri amene tili magalimoto kapena ndakhapo mgambo timaimvesesa dashboard kuti ndi chani. Pa dashboard paja pamakhala zambiri zimene zimakuza Mafuta amene alili. Engine ikutentha bwanji, Zona, eh. Galimoto ikuthamanga. Mmene upemererera. Mmene upemererera. Zona, eh. Imakuonesa pamene pajapa mafuta amene muneneramo alimo ochuluka bwanji, temperature kunja ili bwanji. So you can imagine kuti zonse zija ndezi zikhala kuti zikubwera kuchokera muzisankho. Ndiye chifukwa chake kuti dashboard ikuonesa so many things that are happening in your car, but you can just have one place kuyang'ana, kumaona zonsezo. So ma challenges sangalephere. In the course of doing this job, panazapezeka kuti nthawi inache we are compromised in terms of dashboard yathu kukapezeka pa masamba mchezo pena pake. Nditakapezeka pa masamba mchezo pamene popo, inkaonesa nambala ya chinsinsi imene imalozera kuti kodi dashboard yanuyo yakhala pati. Nde itangooneka nambala imeneyoyo, padali anthu ena amene amayesera kuti alowe mu dashboard muja kuti Kuti ayike zawo. Kuti asinthe temperature, kuti ya engine zikuonesa kuti ikuboira, kuti engine sinaboire. Zona. Akuzochita anthu Ah, ndi za science, za ujeni, za machine masiku Akuzopayika zinthu zimene. Ah, bwana, anthu ndi hacking ichi. Akaona kuti yakhala pati, amakusadzira ndi paipa japa ndikupanga bombard. Ndetita zangoona Bombardment imene mabwera pamene popo inachita flag yokha kuti amanda atake. Amaliwongo akufuna kulowa. Amaliwongo akufuna kubwera kuti ndiye tidayitsitsapo kaye ndikuyichuna bwino. Awa yanaonjezerapo kuti daonjezera 5, tichite kuululaso kuti makalisa samaipanga maisira kule ukuthaita. Tinayichuna bwino nkuyipasa chitetezo chokwanira. So dashboard was under attack. But we anticipated it. Tinkaziwa, bwana, kuti zikhoza kuchitika zimenezo, sidadali tcheru. Unfortunately or fortunately, I don't know whether it's unfortunate, anthu anapangani zimene timayembekezera. So we are quick to respond. Ndikupezeka kuti tinayitsitsa kaye cholinga choti tikonze zimene zonso. Chinanso, aha, panali zimene zimamveka, zimene amanena akachezeraja kuti anyamata aja, tidayamba kumamvano zinthu zina mmasamba mchezo. Ife pokhala kuti we are not just responsible, I mean, we are not just a professional media house but also responsible, tinaganiza kuti sisangozichitiratu ignore, tiyayang'anenso manambala amene wawa kuzera kwa anthu athu amene amatipasa manambala aja amene ali pa ground. Nde tinabwezera kwa uzati, anyamata, madera awa, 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 awa kukuchokera izi, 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 tabwereraninso ku source kwanu kuja, mukachite cross check kuti zimene mukunena ndi zimene zikumveka pakusiyana ndi pati, kapena pangakhale mvuto ndi pati. Zimene zonso tinapanga while dashboard ija ikusunthidwa kuti ikakhale mala safe. We took advantage of that to also cross check our numbers to make sure kuti tikayika number, yes, it's unofficial, koma suti unofficial ndekuti umunthu wena kukhala careless just because we unofficial. You still have to be careful with your unofficial numbers that you're putting to the public. So nde ma challenges mukandifunsa kwambiri panali pamene popo anatipanga blame anthu ena kuti bwanji simunauze. Sometimes security issues, they are difficult to communicate because you don't know whether you're going to alarm people. So we decided kuti tizichita communicate koma tichachosapo msangasanga to protect the credibility ya manamba zathu. Yes, ndikuza kwamba choncho mwina, yes. Mwina kungowonjezerapo kuti chifukwa choyambacho, munthu amene anajambula chithunzicho, it would only be munthu amene anajambulira from inside, not from outside. Kujambulira apa Ehe, pa machine. Kujambulira inside. Ndiye tinafunsanso anzathu a security kuno kuti kodi zikuyenda bwanji ndi zina zoterozo. Now, monga wanenera Wanda, nkhani ya chitetezo njovuta. Sitingamapite nkumanena kuti ayi, kuno ka Times khala ngati wina akafuna kuti alowe ku dashboard yathu, ndiye kuti pabwera mantha, pabweranso ena mafunso amene akanena kuti ambasi ndoti sitichikhulupirira chinthu ichi, chifukwa ndikuti manambala awo mwina wina wafika mukale. Komanso iwo amene amafuna kupanga zinthu aziona kuti, ah, kodi ndoti zikutheka eti, tiye nawo amenewo. So sitimafuna kuchita cause any alarm, nchifukwa chake tinangozayimisa ndithu. Ndinene kunena kuti si nthawi zonse zimene china chilichonse chimene chimachitika internally chimene you can go and explain all the details, and sometimes it's for the better of the public and the audience itself. Chachiwiri chimene amanenacho, chonena kuti pamene ena amadandaula kuti iyayi, manambala anuwo iyayi, kuti zikumveka mwakuti, ifeyo we say no, we take our time, tionenso pamene tikukonza izi zachitetezo, tikhalenso ndi nthawi yotha kuwunikira kuti kodi manambala awa akuyenda bwanji. Tinalimba mtima chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission, motsogozedwa ndi Annabel Justice Mtalimanja, anazafotokozera kuti ma media houses, they can proceed kumayankhula zosatira za unverified, palibe mlandu wina uliwonse. Ndipo ife ngati Times tikudziwa kuti manambala amene tapeza ndi manambala amene sitinangophika ayi, ndi manambala amene atolankhani athu atenga kuchokera kumalo o ama, ma district kapenanso kuma constituencies. Manambala amenewo ndi amene amaponyedwa kuno. Kuno, monga anenera anzanga Pitirani, kunali ndithu anthu amene amagwira ntchito in shifts, usiku ndi masana, kulowesa manambala amenewo, kulowa mu dashboard system yathu, kuonesesa kunena kuti zithandizire kufotokozera ndi kupereka chithunzithunzi cha mmene Amalawi avotera chisankho chimenechi. Was it easy for you to get the results? Mai Mtalimanja ananena kuti ma results mwayike pa kandi pa mtengo kandi pa bodi, pambalambanda. Was it difficult? Was it easy? Just share with our viewers mmene anyamatana amatengera ma results. Okay, zimakhala anthu ndi anthu osiyanasiyana. Anthu onse sangatsate mwina mwache ma instructions aja, amapita mosiyanasiyana. Ndikuuza, ngati ineyo as editor in chief ndikubwera kuchoka ku Blantyre, ndinayima pa Ntcheu, ndinapita pa polling center ina yache pamene pajapo. As a journalist ndifuna nditenge chithunzi, koma ndinakanizidwa. Presiding officer anandiuza Ichi munanena? Chilichonse chilipo. Presiding officer Momwe tapange decision, anandipanga refer kwa msilikali wa chitetezo. Msilikali wa chitetezo anazo kuti ayi, panopo simungatenge chithunzi. Koma mukamvetsetsa kuno, amayi Mtalimanja aja ananena kunazo kuti mukhoza kutenga zithunzi, koma musatenge zithunzi ama ballot papers. Yeah, so ma anthu pena pachememo amamvera zinthu, amamva zinthu mosiyanasiyana. Ndiye tikhoza nazo kuti pena anyamata aja amapasa access kuti mwina mwachadikira kuti achimatapo, ena amangowerenga, ena akamanga. Koma we insisted kuti akapanga zimenezo, please, can you mujambule? Ndiye penanso ma reporters amapezana ndi mavuto ngati amene kunazo kuti to get the results zimakhala ngati kuti anthu ena akwinyakwinya, ena akaona ngati ndi mtolankhani amaona ngati kuti mwina mwache kaya ndosokoneza kapena ndiotani. Ndi aliyense amakhala ngati kuti afuna kubisabisa. Koma eventually rebo anyamata athu amapeza zoti ma results aja atenga. Ukandifunsa kwambiri kunazo kuti ndi problem yanji imene unapezana nayo imene amachepa chisankho chimenechi, ndikhoza kuuza kunazo kuti ndi patience ya anthu. Ndaona kunazo kuti kumalawi kunoko vuto lathu kwambiri ndi patience. Anthu timafuna kuti chinthu chikangochitika, tiye tichipangire announce, whether chinthucho ndi cholondola kapena ndi cholakwika, bola chikupanga suit iweyo political liking yako. Nde ifeyo as Times we said no, tikuyenera tikamapereka ma results tikhale double sure kuti ma results awawa ndabwinobwino, asasiyane ndi a MEC, kapena ndinezo kuti asachite kusiyanira natu ndi a MEC. Okay, very quickly, tikuyembe tiona chani apa? Pamenepo tiona kuti aleya ndi awa wayana akufuna atipase chithunzithunzi cha momwe zikuonekera. Ifeyo a Times titamalizisa ntchito yathu imene timagwira ya pa dashboard, unofficially tamaliza, nde anzathu amene ali pamenepopo atifotokozera kuti kodi zimene tione pamenepopo zikuchokera pati, zikutanthauza chani. So ndi chifukwa chake anzathu ali pamenepopo Over to you, kuti Leah afotokoze. and Wayana. Mwina tiyambe ndi kufotokozera kunena kuti ife timatenga zotsatira zathu kuma constituencies, ndipo a MEC amatenga zotsatira zawo kuma district. Ndipo iwowa akamalengeza kuno, amati akalengeza, ifenso timasuzumira nkumati kodi zimene alengeza iwowa ndi za ifeyo zikususana bwanji kapena zikufanana motani? Tinenetse kunena kuti ife zathuzi ndi ma unofficial and verified results. Patha kukhala kusiyana kwina kwake chifukwa ma results aja akachoka madera aja akabwera kuno, kunonso kumakhala mwina cleaning imene amapanga anzathu a Malawi Electoral Commission, imene ifeyo sitimapanga. Ife tangotenga raw data kuchokera ku ma constituencies iwo ndikumabweresa kuno. Ndiye mukaona kuti mwina zisiyanako pang'ono ndi zimene alengeze a Malawi Electoral Commission, zimenezo nchifukwa chake tati unverified. Koma otherwise if we are standing on our numbers. Ndipo chimene titayambe kuonesa pano, tiyamba kuonesa komanso kufotokozera mmene chisankho cha president chayendera, maka mchigawo chakumpoto, kenaka chigawo chapakati, nkubweranso chigawo chakumwera. Tikachoka chigawo chakumwera, kenaka tizapita sopano at national level, kuti sono pa Malawi yonse zikuoneka kuti ma candidate achita motani. So mzanga Leya, tatiyambire ndi chigawo chakumpoto kuti kumeneko ma president achita motani. Leya. It's about time. Amene afotokozera anzanga, tioneno kuti kodi anthu avota motani pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Ku Northern Region, chigawo chakumpoto kumeneku, malingana ndi unofficial results, anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 627,660, ndipo mavoti amenewa agawana motere: amene akutsogola ndi Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party. Iwowa apeza mavoti okwana 307,464, kuyimira ndithu 49.0. Ndipo pachiwiri pawo pali a Dr Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party, MCP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 185,724, kuyimira 29.6. Ndipo pa namba 3 mu chigawo chakumpoto pali a Dalitso Singano Kabambe achipani cha UTM. Iwowa apeza mavoti okwana 66,031, kuyimira ndithu ndithu 10.5%. Ndipo pa namba 4 pali Dr Joyce Hilda Banda achipani cha People's Party, PP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 39,725, kuyimira ndithu 6.3%. Ndiye umu ndi mmene ndithu zayendera, unofficial results kuchokera ku Northern Region. Top 4 ikuoneka ndithu motere. Mwina tifotokozerenso kuti chigawo chakumpoto mu chaka cha 2019, makamaka ndingoti chisankho chachibwereza, ningoti 2019, mavoti ochuluka pa president anazapita kwa malemu Saulos Klaus Chilima, ndipo 2020 mavoti ochuluka anapita kwa Chakwera amene anayima limodzi ndi malemu Chilima. Koma ulendo uno zikuoneka kuti ndi a Peter Mutharika amene kumeneko asogola. If as far as we are concerned, amenewa ndi a projected winner kumeneko kumpotoko, kuti mavoti awo 307,000. Ndiye tikudziwanso kuti panali zokamba zambiri kuti ayi, northern vote, northern vote mwina ayikhala motani apapa pamene pali a Peter Mutharika. Tinenenso kuti iwowa anapanga mgwirizano chipani chawo ndi chipani cha Alliance for Democracy. Actually, I was about to ask the same. Yes, Alliance for Democracy. What are the dynamics ya kumpoto? Yes, what are the dynamics? Yeah. Wina athu amaganiza kuti mwina ndi AFORD imene yapangisa, koma mukapita ku ma MPs muona kuti chipani cha AFORD chavutika kwambiri kupeza ma MP chigawo cha kumpoto. Ndiye ndipovuta kuti kunena kuti just because of AFORD ndifukwa apeza manambala otero, kapena nkhani ndionena kuti a Mutharikawa anali ndi chikoka, anthu anawakonda regardless. Komabe you can't completely dispute effect yonena kuti ma partners awo amene ma alliance partners nawonso anayesesa kukankha kumeneko. Tikumbukirenso kuti sikuti a Mutharika anachita kutuluka moti chani chigawo chimenechi, koma achita ndithu, amenya kumeneko. Ndiye pali gap imene mukuona amenewa akusiyana ndi amene ali pa namba 2 kumpoto. Pa namba 2 pa Dr Lazarus McCarthy McCarthy Chakwera amene apeza mavoti 185,724. Mukaona gapuyo kwenikweni, mafuna muone gap 121,740, imeneyo ndi gap yayikulu ndithu kusiyana kumeneko ku northern Mwina region. musanapitirire, tingomva kwa Pirirani. Yes. You share the same view, the dynamics of the northern region vote? Yeah, I think the northern region vote is very unpredictable. So maidziwa zoti kodi vote imeneyi ipita kuti? Imakhala ngati pendulum. It can go anywhere else. Komano I think possibly maybe ku north ku people wanted change. I think tikati tikuone kuti kwaonera ma figures apo. I think people wanted change. People wanted kunazo kuti ayi, maybe Malawi Congress Party ya amene Mr. Lazarus Chakwera, mwina mwache titasuntha pang'ono, tingowapatsa Mr. Peter Mutharika, because if you analyze ukoko, Mr. Peter Mutharika sanapange campaign ku north. And you tend to wonder kuti why is it that Mr. Mutharika apeza mavota ambiri apopo? Then it shows kunazo kuti psychologically maybe people just wanted change. Now, that's my take. Ndale za kumpoto mazipetsa bwino. Yes. Onsewa anali ndi munthu wakumpoto mu top 2 or 3. A Mutharika anali ndi Enoch Chihana amene adatenga kale u vice president, second vice president. Chakwera anali ndi a Vitumbiko Mumba ngati running mate wawo. A Dalitso Kabambe anali ndi a Matthews Mtumbuka amene anali running mate wawo. A Joyce Banda anali ndi a Khumbo Kachali. Onsewo mutha kuona North kuti was well represented. Yes, nde posafuna kuwabera shine a Enoch Chihana, ande kuti a Enoch Chihana ndi amene anathamanga bwino, because candidate sangakhale konse yekha. Zona. Ndifanye kumakhala ndi timu yako yokuti iwewe ngati sunapite uku, timu yako izipita uku. So let's give it to Enoch Chihana, agwira ntchito yotamandika kumene kanathamanga kumpotoko. Ndekuti aujeni yawo, as you can mmene mukunenera kuti a Mutharika sanapiteko, koma I know a Chihana anachita camp kumpoto. Amakhala konko ndithu kuthamanga Koma ena kujiya. sakunena kuti aujeni awa, a former vice president, ngakonso kumpoto. That's why I'm saying kuti onsewa anali ndi anthu akumpoto, komano ngati ya wina ndi DPP, ndiye kuti a Chihana ndi amene athamanga bwino. Over to you. Yeah, no, one more point before ndisanampasire so there. Mukaona mu chaka cha 2019, tinanena kuti a Chilima kumeneko anapeza mavoti ochuluka, somewhere around 1 million votes akumpoto. Koma mukachita compare ndi mavotes amene apeza a Kabambe, a Kabambe apeza mavoti 60 66,031, a huge difference from the 1 million votes. A Chilima anapeza, the late Chilima anapeza Yes, over 1 million. Over 1 million. Yes, yes, about 1 million votes was thereabouts, and awa apeza 66,031. So maybe, so mwina tivomere kuti mwina kuchipani cha UTM cho adali malemu aChilima ndi chikoka ndi anthu akumpoto. Mukumbukira ino kuti tikapita ngakhale kukachita cover ife Times misonkhano ya aChilima, amatha kumagwisa ntchito miyambi ya Chitumbuka, amatha ndithu kumaponya ndithu nthabwala za mchitumbuka. Of course kukhala ngati mwina pena kumachita struggle, koma amakhala ngati akuchita identify. Tisayiwalenso kuti iwonso anakwatiranso komweko ku Rumphi, so nthawi zina zimene zija zimachita play a role kwa munthu amazampanga accept kuti ah, uyu kukhala ngati ali closer to us. Koma imene ndimaona ngati kuti Komanso it was nangasi Lazarus Chakwera adakwatiranso komwe ku Rumphi. Yes. Ndiye imene imene singagwireya. Eh, imene singagwire kwenikweni. Eh, koma maybe that's the reason mina imene apeza 185,000. So anyways, so ndimangofuna kungofotokozera anzanga asanapitirize leya. Chabwino, mmene tateremu tipite ndithu chigawo chapakati, tione kumeneku kuti kodi mavoti osavomerezeka amene ali pa dashboard ya Times ayenda motani, makamaka chigawo chapakati. Chigawo chapakati nchimenecho, Central Region. Tili ndi zigawo zitatu zimene tikugwiritsa ntchito: Northern Region, Central Region ndi Southern Region. Tafotokozera Malawi leya kuti kumeneku manambala ayenda motani. Anthu amene anatuluka kukaponya vote malingana ndi unofficial results dashboard analysis ya Times, anthu kumeneko amene anatuluka ndi 2 million 263,763, ndipo mavoti amenewa agawana motere: chigawo chapakati, mtsogoleri amene akutsogola unofficial results, Dr Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party, MCP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 1 million 474,659, kuyimira 65.1. Ndipo pa namba 2 pakubwera Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 576,774, kuyimira 25.5. Pa namba 3 pali Adalitso Singano Kabambe achipani cha UTM, ndipo apeza mavoti okwana 82,223, kuyimira 3.6. Ndipo pa namba 4 pali Akwame Bandawe a Anyamata Atsikana Azimayi, AAA, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 28,805, kuyimira 1.1 1.3. So tikatengera dashboard yathuyi, unofficial results dashboard analysis ya Times, zikuoneka ndithu kuti chigawo chapakati amene akutsogola ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera a Malawi Congress Party, MCP, ndipo iwowa akutsogola ndi mavoti okwana 897,885. Ndilekeze ndithu pamene. Wawerenga bwino ndithu. Manambalawo akuoneka kuti akukomera a Dr Lazarus McCarthy Chakwera a chipani cha Malawi Congress, amene akusogola ndi about 1.5 million chigawo chimenechi cha pakati. Not very surprising, sanapasira anzathu kuti ayike ndemanga zawo. Not very surprising, chifukwa chigawo chapakati chimene anthu ambiri amachiona kuti uku nde ku chipinda cha Malawi Congress. Komabe tinene kuti 65% achita ndithu. Of course anthu amaganiza kuti ya, mwina being Central Region, mwina mavotiwo atakakhala higher, chifukwa mukaona kumpoto kuja amene asogolera Peter Mutharika, mukuonabe kuti margin yake kumakhalabe kuti ndi yayikulu. Yochepa. So here we go ku Central Region ndi 65.1. Kumeneko aMutharika atengakonso ka 25% ndithu kawo. One thing that may be very interesting ndi Kwame Bandawe, kuti Kwame Bandawe ali mu top 4. Pa top 4. Pa Central Region, kuwadusa ndithu ena ankhalakale, Mai Joyce Banda komanso Atupele Muluzi ndi ena amene akhala kuyima pa zisankho kumbuyoko. Akwame Bandawe, chipani chawo cha Anyamata Atsikana ndi Azimayi, kubwera ndithu nkunena kuti iya, inenso ndifuna kuti ndikhale nawo mu top 4. Mwina ndiapasire anzanga. Brian, maybe you can facilitate a discussion on these numbers. Chabwino. Ku Central Region, Lazarus Chakwera 1 million 474,659. Dynamics za Mwina tiyambe ndi adzungu chifukwa iwo amadziwa bwino kwambiri. Inu mmadziwa za kumpoto. Mwamba kuti sankha mitundu, inu maziwa zakuchileka. Inu mmadziwa za kuchileka. Kwakunthembwe. Adzungu, ndale za pa Central Region. Okay, predominantly Central Region, singatsutseyi, predominantly ndiya Malawi Congress Party. And tikati Central Region, mainly timakamba ma districts ngati Lilongwe Rural, because Lilongwe Urban imakhala ngati ndiyogawanagawana. Mukaonanso ndime mwapezera apita Mutharika ma votes awo. But ibe even mutapanga check even ma previous records, mupezabe kunazo kuti Lilongwe Urban imakhala kunazo kuti Malawi Congress Party imavutika kwambiri kuti iwine presidential race. Komano Sikoyamba, eh? Sikoyamba. Even last year, last election, mutati muone mavoti amene apeza Lazarus Chakwera anali ocheperapo, komano adzapeza mavoti ambiri mu Lilongwe Urban atasankhatikana ndi achilima, malemu Chilima. Ya, komano tikoza nazo kuti Lilongwe Rural predominantly imene inde imavota kwambiri Malawi Congress Party. District like Dowa, district like Mchinji, district like Kasungu, kumene kuti kumakhala ngati kuti ndidedza, kumakhala ngati komanso Dedzayo mukayiona, there's part of Dedza, makamaka ukuya kunyanja ukuku, imaoneka kuti imene janso imakhala ngati kuti kwambiri imapitapita ku opposition. Last time inazapita ku UDF, tainaiso inazapitanso ku DPP, and I'm not surprised niso kuti kumene kujako apita Mutharika apeza mavoti ambiri. So basically, so tikaonanso mwina mwache ma policies ngati apapa, another aspect imene tikhoza kuiona pano kuti ma policies a Malawi Congress Party amene anakhazikitsa pano, you find kunazo kuti olo iwo aja they were touting kuti much as mukunazo kuti okay, chimanga chakwera mtengo, but you find kunazo kuti anthu awawa kwambiri yawo ndi agriculture. Amalima zinthu ngati chimanga, amalima zinthu ngati fodya, amalima zinthu ngati ntedza, so masoya. So zinthu zimene zija zakwerakwera mtengo. So much as anthu ena ache mwina mwache akulira kuti mitengo yachepa, koma you find kuti the majority of them akukunda alimi, and iwo ache mitengo ija akukhala ngati akupanga benefit. That could also be another fact inanso kuti imene ya yapasa mavoti ambiri. Yeah. Andevu zamwayi. Ineyo am a bit surprised chifukwa chokuti MCP akhala ikumatenga ma percentages ake amene wawa even ili ku opposition, about 60%. I expected kuti nthawi imene ali mboma they would have pushed the numbers, because munthu ukanena kuti ukuku ndi kuchipinda kwako, amwene, umayenera kuti uzimaka tight marking. But I am yet to understand kuti they did not convince anthu ambiri to push that 65% to something like maybe 70, 80, kuti bweza kumaonano kuti I think we are gaining popularity eno yambiri, because you look at ma district ngati Salima, ma district ngati Salima, I think you can see mene amabandulira kumene koko ngati a DPP. You would see kuti kodi what is it that probably they are not doing more? Because I know I don't want to generate, to preempt zimene zikupita kusogolo, but mukumbukire 65 imeneyoyo ya achakwera. Ne muzaone tikapita ku kumwera, muone mene DPP idagwirirako, mene inamakirako in terms of percentages. So as MCP, manambers amene tikamaliza nkhani iyi akhale pansi nkunena kuti kodi chifukwa chani sitikupusha ujenicha? Because if they were hitting 80, 90, bweza kukilemadi kuti a Central Region ija nde palibenso munthu amene, but at 65 they are living Are you dangerously. surprised ndi 25% ya Peter Mutharika? Koma mwina tisanabwere, ndaona mwakweza dzanja. Maybe Brian, komanso tisapanga overlook fact nazo kuti panopo Central Region is inflated kwambiri ndi people from the south. Kuli zinthu ngati mafamu kumene kwa anthu ena achagwirako ntchito, komanso panopo ma industries ambiri achoka ku Southern Region, ali kuno ku Central Region. So anthube akuchoka uku, akubwera uku, and that is making kuti be this other parties ayambe kupanga ndithu infiltrate mwa ma region mene. Ndimafunsa za 25%. Yes. A Peter Mutharika akuchita gain kapena aku his ratings akupita pansi? Yes. Is 25% an improvement for Professor Peter Mutharika? Yes, generally tikaona performance ya Mutharika mu Central Region mchakachi, tiona kuti it's an improvement. In It's fact, an improvement. In fact, mukaona ma district ena ngati Salima amene akukambidwayo, a DPP alowako kwambiri ndithu, ngakhale kupezanso ma members of parliament. In fact, a Peter Mutharika, if I'm not mistaken, ku Salima akusogola, if I'm not mistaken, ku Salima akusogola Salima ndithu. akusogola, yeah. Under Central Region, mukati muonenso district ina ngati Dedza. Dedza. Dedzaso amenyanso kwambiri kumeneko, ngakhalenso Zomba municipality, for not Zomba but Kasungu, Kasungu, Kasungu. Lilongwe City. Lilongwe City. Yeah, tisanafike kumeneko, Kasungu, ukasungu usonekonso alowako mwamphamvu, and you find kuti ngakhalenso ku Lilongwe, Lilongwe City. Now Lilongwe City mungananenera kuti njosadabwisa chifukwa nthawi zonse zimaonekana Malawi Congress Party kumawavuta. Ndimafuna kungokamba fundo imodzi imene mwina yongomangiriranso zina zimene zingapangise kuti iwowa aMutharika alowe kwambiri mchigawo chapakati, chimene timalangiza kwambiri ife ngati boma, ngati Times. Timakamba kuzera mapulogalamu athu osiyanasiyana, maka program ya Hot Current, tinkakamba nkhani yokhuzana ndi chuma, kuti chumachi mutachikonza mwina anthu ambiri atha kusangalala nanu. Ife mukapanda kuchikonza chumacho, ndikuti zimakhala zovuta. Now, chuma chikamakhala kuti sichikuyenda bwino, sichimakukhuza kuti iweyo ndi wa mtundu wachiyawo, wachingoni, ndiye iweyo mafutawo azipezeka, diesel azipezeka, wachi amene uli wachingoni diesel samapezeka. Ayi, akakhala kuti diesel, mafuta Mafuta yawo. Mafuta yawo. Mafuta ngati sakupezeka pa pampu ndi wina aliyense, ndipo anthu akhala kuti ali pa queue paja, samaonanso kuti ndachewa, samaonanso kuti iwo ndalomwe, amangoti mafuta kulibe. Forex ikakhala kunena kuti ikuvuta, samaona zonena kuti ayi, koma forex, koma ifeyo mwina achewa ndiye kupezeka, ayi. So mavuto azachuma amene analipo, mafuta, nkhani za mafetereza zija, kukwera mtengo kwa zinthu, ngakhale kusowa kwa shuga. Mukumbukira kuli anthu kumudzi, Brian, including iwenso, fa iwenso umakonda tii kwambiri, alipo anthu onena kuti shuga osapezeka ndiye kuti ndi nkhani yayikulu, ikafika ku khoti ku shugatu kosamwa tii. So you should know kunena kuti anthu amenewa amati akachita compare ndi ulamuliro wa Peter Mutharika, zimene zonso zinkapezeka, or relatively things were better. Ndikugwiritsa ntchito mawu a "relatively". They were not the best, koma relatively better. Ndiye anthu kawirikawiri mawu amene amakonda kumagwiritsa ntchito ndonena kuti, "Ah, ndiye bolanso, ndiye bolanso." Ndiye munthu akazanena mawu kuti "bolanso", udziwe zonena kuti ndikuti watembenuka kale ameneyo, akufuna kubwerera kumene wachokera, and kumene Amalawi anachokera mchaka cha 2019 ndi 2020, kumeneko ndiye kwa Professor Peter Mutharika. So not too surprising, not too surprising. Mlembi is on fire this morning. Yes, surprisingly. But I so. Also wanted to say, you wanted to comment something on Lilongwe City. Yes. I think Chamene wanena? Ananena. Eh, ano ndafotokozera. Ndosakanikirana kumakhala anthu ochokera madera ena akanja. Leya, tililizani, we are now going to southern Mwina region. mwina ine nalibe ndizoyankhula pang'ono. Bwere Ya. kafupi. Mfumu, ka full screen iko. Eh, bwera kafupi. Akwame Bandawe. Akwame Bandawe ndi munthu wokuti momwe amalo mwa mwatsegula nsanga kumwera. Akwame Bandawe imene amalowa, I think anthu ambiri samatenga serious ya running mate wawo, khangati atenga wantchito wa nyumba mwawo, chanchani, but for him, ndaberewa. Oh, okay. For him to hit 28,805 votes, abwana, game iyi ni munthu wokuti amapemphera kwambiri kuti mwina ina akapita rerun, I think anthu akanayitana. Kodi anayimira MP wowa? Akwame Bandawe. I don't know, we have to find out. Kodi kunchinji ndengati, eh? Because these are Aye. good numbers for These are good numbers. parliamentary level. These are good numbers for him. Kanga ndi kunchinji kumene ayima. Koma zavuta, yeah, komano at national level Lilongwe bola. Koma at national level you can see kuti Komano mwina tinene kuti Kwame Bandawewa anayamba akhalapo meya wa munzinda wa Lilongwe, so sikuti ndaleza ngoziyambira ndithu From nowhere. Pompano iyayi. Anakhalapo ndithu kansala mu mzinda wa Lilongwe mpaka na ndi ukakhala ndithu Akadai meya. But 28, it's a good number. Komatu siyungochokera mu Lilongwe, iyi ndi central region yonse. Oh, chabwino. Kuphatikiza mauje nonse. So this is not just Lilongwe. Okay, let's go to southern region. Apa tibwereno chigawo chakumwera, southern region, kuti kodi kumeneko zayenda motani? Unofficial results, final dashboard. Tione kuti kumeneku anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 2 million 415,448, ndipo pa mavoti amenewa agawana ndithu motere: a Professor Peter Mutharika a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ndi amene ndithu anyamula southern region ndi mavoti okwana 2 million 132,028, ndipo pa namba 2 pali Dr Lazarus McCarthy Chakwera a Malawi Congress Party, MCP. Iwowa apezako mavoti okwana 81,797, kuyimira 3.4. Ndipo pa namba 3 pali a Atupele Muluzi a chipani cha United Democratic Front, UDF, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 70,398, kuyimira 2.9. Pa namba 4 pali pali Adalitso Singano Kabambe a UTM. Amenewa apeza mavoti okwana 65,637, kuyimira ndithu 2.7 percent. So tikaona ku Southern Region, pa top 4 pakuoneka ndithu motere, ndipo Peter Mutharika ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera akusiyana ndi mavoti okwana 2 million and 50,231. Ndawerenga bwino, Wayana, eh? Ndi choncho ndithu, akusiyana ndithu ndi mavoti amenewa. So Wayana, mwina usanapereke kwa Brian Banda, uli ndi zolankhula pamene zayendera ku Southern Region? Mwansangansanga, uku nkumenenso anthu ambiri amanena kuti kuchipinda cha DPP, kumeneko ndi blue region. Koma kwambiri chimene chandipasa chidwi ndi ma differences ake. Muona kuti kumeneko iwowa atenga mavoti kwambiri. Wanda nazanena kuti mfuna musunge percentage, chifukwa aChakwera kumene kuja ku Central Region amasogola ndi about 60 something. 65%. Pomwe anzawo awa ku Southern Region, Mutharika asogola ndi 88.3%, a very significant lead. Distinction. Chinanso nchonena kuti kumene kuja anasiyana motani? Kunoko muona kuti kusiyana kwake nkwakukulu, very significant, mavoti 2 million and 50,231. Ayi, ndi mavoti ochuluka kwambiri. In fact, tikamakamba nkhani ya mmene anthu anachita register, timanena kuti anthu aku chigawo chapakati ndi amene anachita register kwambiri, about 3 million, about there, kuzabwera 3.2. Kuzabwera, yeah, 3.2, ndi kuzabwera Northern Region, about close to 800 something. Close to a million. Kuzabwera Southern Region imene inali ma 2 million region. So mukaona So Southern Region ikaphatikizika Eastern Region Eastern ndi Region. kumenekoko imakwana Mawasa about wafika 3 million 3 million. and 70,000 thereabout, yeah. But kuti muone mavotiwa, lead yake ndi yayikulu. Now, are we surprised? Maybe not surprised. Chipinso chimene ndimafuna kuti mwina kungofotokoza mwansangasanga nchonena kuti mukaona amene akusatira pa namba 2 ndi pa namba 3, Atupele Muluzi sanasiyane kwambiri ndi aChakwera. You find kuti wina ali 81, wina 70,000. Mukaona mphamvu ya chipani on the ground and representation in parliament, one would think kuti gap ya pakati pa MCP ndi UDF, mwina the difference would be vast, koma it's not as big, it's not as big. Ndipo komaliza kuzabwera chipani cha UTM mosogozedwa ndi Adaliso Kabambe, apeza 65,000 votes kumeneko, imene ili significantly lesser than anzawo. Imeneyo ndi 2.7 percent. Mwinanso osasiyana kwambiriso, mwina tingonena kuti ndi Atupele Muluzi, because iwo 2.7, anzawo ndi 2.9. So msanapereke kwa nzanga Brian, what I can say is kunena kuti anthu ku chigawo chakumwera anatuluka ndipo anakavota, and kuoneka kuti kuvota kwake kunali kofanana, 88%. That's a big margin. Kuvota ndithu kunena kuti iyayi, koma ulendo uno mwina tifuna kuti tisinthe, and amene tikumuona kuti mwina atha kutithandiza kusintha mwina ndi amene wa Professor Peter Mutharika. One point before I hand over, ndionena kuti mukumbukiranso chinthu chimodzi chimene anthu aku Southern Region anali affected, ndionena kuti tikamakamba nkhani ya administrative arrangement ya government, zinthu zambiri zinachoka chigawo chakumwera kubwera chigawo chakumpoto. Anafotokoza, I think, Chigawo Pirani. Chapakati. Chigawo chapakati. Yeah, osati kuchoka Southern Region. Yes. So what you find kunena kuti in terms of that affected the economy as well. The economy of the Southern Region also was affected. Nkhani yomwe ija anthu nkumakumbukira nkumanati, ah, mwina koma padzana paja Kunali MACRA. Blantyre- Kunali MACRA kuno. Yes. Kunali Zambiri, Malawi Housing Malawi Corporation. Housing. Yes. Mwina Even ngakhala azibusa amadandaula kuti chakhumi chinavuta kwambiri. Chakhumi chinavuta. Anthu awo anasamuka. Mwina sonkhani ikhalemere, chifukwa mukaona azibusa ambiri amipingo ya chigawo chakumwera, tingoyerekeza mpingo wa CCAP Blantyre Synod, amaoneka ndithu pa masamba mchezo akupanga timaulaliki tonena kuti iyayi, mukudziwa wovotera. Of course, ku Central Region nakonso naona azibusa akupanga zimenezo. But all I'm saying is people rallied together and said, "No." No, I can confirm ndithu kuti churches were affected ndi nkhani imene mwanenayo. Mwini dashboard ya machali. Amadandaula kuti Chakhumi. chambale chachepa, Chachepa. chifukwa ambiri amene amapereka bwino kwambiri Mapwepwete, mapwepwete anabwera kuno. You know, Even MEC is here pa. MEC is here. Electoral Commission yasamuka ili kuno. So over to you, Brian. Chabwino, 2,050,231. Yes. Kusiyana, it's not a small lead. No. Kusiyana pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Yes. It's not a small lead. No, it's I want not. you to comment on that. Ananena ndithu, nazichita preempt ndekha mene makamba Central Region. Central Region, aMutharika amasogola with 65.1%, and nanena kuti sunga nambala imeneyo. AMutharika amabwera pa number 2 with about 25%, so zakuti iwo akumadya 25% of the vote ya Central Region yonse. Look at that. Mutharika kumene koko anatchinga phiri. Anatchinga. Anamanga 88.3%, followed by 3.4%. You can see kuti munthu akamati kuku kuchipinda kwake, abwana, magiya akadaika patali. So these are numbers yokuti nene mene manena kuti MCP bweza kumaona kuti anzathuwa kukuku anatchinga bwanji, kuti these percentages, ngati kuti aona even chisankho cha mbuyo mucha, iwo aja amamenya ma 80 kunoko. Komano ku Central Region kunoko, what is it that MCP, even ili mboma, yalephera ndithu kuti ichite grow that percentages, kuti anthu azivota choncho, in terms of kuti, because look, chief, voti imangolisa chithunzithunzi cha kuti anthu asangalala bwanji kapena anthu akhumudwa bwanji. Chisankho chimenechi chimakhala kuti, okay, tasangalala bwana, nayi voti, ah, takhumudwa, ta voti yathu ayi. So this is painting a picture yokuti I think kujeni kwa anthu adali amadikirira ndithu kuti tikapasidwa mpata, I think mwina tibwerere kwa aMutharika. Zimene zimene akuyankhula sono anthu achigawo chakumwerako. Adachita choncho anthu akumwera chifukwa chani? Aujeni. Kona nda expert so akumwera aja kati nda expert apakati kumwera kunimona ngati ndi kwa kuthembwe. Eya, kwa kuthembwe ndi kumwera. Ine ndingofunsa mafunso. Ine ndingofunsa mafunso masanano. Sana muno. Sindiwonjezera funso lakuti anthu akumwera anagwirizana motero bwanji, 88.3% komanso kusiyana over 2 million? Brian, pena pache ukamakhala umaganiza kuti kodi mene mwachi anthu akakhala m'maudindomo amakhala ndi intelligence? Because tinene zoona, kumwera kuja panopo business inavuta, kunauma kumwera. Izozo, that is a fact. Kunauma, eh? Eh, kunauma panopo, kulibe ko business. At least kuLilongwe kunoko zimaoneka ngati kuti anthu amene ndine kuti pa Central Region ndi ku Northern Region zimakhala ngati zinthu zimayenda in terms of business, but you go kumwera kujako, anthu atsekatseka masaluni, azimayiwa. You see, zinthu zambiri zinasokonekera. So ine am not surprised kuti anthu akumwera chanatuluka kwambiri ndikukapanga kukavota chonchi. Komanso pena pache, Brian, anthu inuyo muli mboma, how would you expect anthu kuti anyamuke ndikukakuvoterani, tsiku lovota anthu akuima pa mzere wa petrol? Pena pali zinthu zina zache, I think pena pache as a government, Malawi Congress Party should admit, and ngati if they are honest, akuena kuti zinthu zimenezozo avomeleze kunazo kuti zinthu sizinakhale bwino. They did not manage the economy very well. Tonsefe timakhala mBlantyre muja and we know how hard the town has become. Business yavuta kwambiri kumene kujako. Komanso pali anthu ngati macandidate ngati aKabambe ndi aMuluzi. Honestly, ngati aMuluzi, timembeza kuti zoti mache ku Eastern Region kunali kuchimbundi kwa UDF. At least maona ngati umene kuti ukhoza kubwera kwakhoza kupezako decent votes. Olo aKabambe pamenepo chipani chi anachisira pa president, anausiya malemu Chilima, may his soul rest in peace, ndikumapeza ndi mmenemo iwo akupangira score, ndikuona ngati nazo kuti pena pache ndithu zinthu sizili I was bwinobwino. actually coming to that question, but I want to pose that question to you. Kuti Dr. Dalitso Kabambe, under the banner ya UTM, he has performed dismally. Yes. Chachitika nchiyani? Tinanena poyambirira pomwe kunena kuti anthu akayembekezera kuti aKabambe akhala aChilima ndi akulakwisa. There was one Saulos Klaus Chilima and there will not be another. Awawa aKabambe, anthu amayenera kuti awavomere ngati aKabambe is a different person. Mayankhulidwe ngakhale maonekedwe ndi anthu osiyana. Now chimene tinganenenso nchonena kuti aKabambe amachokera ku Lomwe Belt, kumenenso kuli ku chipindanso cha DPP. In fact, shares the same district ndi aMutharika. Now it's almost ngati kuti pamalo pane pamene pali kale munthu wina, player amasera kale ku 10, wina atabwera, although they may be good, amakhala kuti kumene kuja wina uja anamanga kale malo. So Ine ndikuonabe ngati kuti kumene chigawo chakumwera, affinity yawo kapena kuti chikoka chimene amachiona kwa Peter Mutharika, I think this time around sikuti chinagawanikana ndikumapita kwa a Dalitso Kabambe Will I per se. Will I be wrong, Wayana, Yes. to suggest kuti ena a UTM anakavotera a Peter Mutharika? No, zimene zizo pa mavoti anything can happen. Alipo ena timati protest vote. Protest vote, kumbukirani kunena kuti pamene ankapikisana udindo wa chipani ku Mzuzu ku convention, panali akuluakulu ena amenenso amafuna udindo umenewo. Panali mayi Patricia Kaliati, panali Akambala, panali ena anali ndani odziwika amene koma kwambiri I think A those are the Matthews heavyweights. Mtumbuka. A Matthews Mtumbuka amene amalimbirana. Now chimene chimachitika nchonena kuti not everyone amakhala kuti akumufuna candidate A. Ndiye mchipani mukamaliza convention mmayenera kuti nonse mbwere chimodzi, mbwere limodzi, chimene I think Akabambe anayesesa, because mukati muone anabweresa anthu achokhala ma advisors awo. Koma mukakamba nkhani ya vote, vote ndi mumtima. You can't really say. Awawa awa anali a governor a Reserve Bank. That's the highest post imene anakhala mboma, anali governor wa Reserve Bank. Now a DPP amapita on the ground nkumanena kuti komati iwowo kuti akhale a governor anampangisa ndi Peter Mutharika. Iwowo ku governor ako ankangouzidwa zochita ngati kuwadyera shaini. So ineyo Amadyera na shaini? Ehe, kudyera shaini, kuna kudyera na shaini. Komanso panali tima attack tankabisira akomalizira. If you noticed, Akabambe ndi Mutharika, maka DPP ndi UTM, komalizirako paja pankafuna kukhala alliance. Kenaka alliance sinatani, sinatheke. Panalinso zochitika. But overall chimene ndinganene nchonena kuti politics is dynamic, ndipo zisankho nthawi zina sumadziwa kuti anthu avotera motani. Koma ukakamba nkhani yokuti chuma nthawi imeneyo chimayenda bwanji, ngakhale atanena kuti ndinkayendesa bwino, anthu anena kuti iyayi, koma amene anali final authority nthawi imene munali agavana anali a Peter Mutharika ngati president. Mwina, Yes, let's quickly come to Msisha. Okay, ineyo ndikuiona nkhani yomosiyana nako pang'ono mwina ndimene mukuionera ino. Ine ndikuiona kuti pano pasinamalize kunkhisira aphungu. Tili pa 206, lotasala aphungu 23 kuti timalizise. Koma so far UTM yapeza aphungu 8 ndi malemu Chilima adali ndi aphungu 4. So if you talk growth in terms of representation in parliament, there has been a growth. And I'll tell you why. Poyamba paja anthu ambiri ankavotera Achilimawo ngati Achilima, so mwina chikoka chimene chocho Kabambe Ngati sangakhale pa nawo president. Ngati pa president. So mavoti amangopita kwa Chilimako, ndekuti anthu samayang'ananso MP, ankangona aujeni malemu Chilima for president at that particular time. But what Akabambe has tried to do, for me if you ask, ndekuti achikulisano chipani chija where he is not just the center of focus iwowo, koma at least UTM now ndekuti imapezeka kuti imatchulidwa malo ena ndi ena, anthu ndomakhulupirira kuti tikhoza kukhala ndi representation from here. So there has been growth in terms of the representation in parliament. Him as a brand, look, Achilimatu anabwera pa ground, kungobwera pali ma brands ena amati angofika pa msika chifi amasokoneza, they interrupt the market kuti pabwera chi brand china chake. Pa him, however, ndi munthu wakuti ndiofunika kuti adziwe kuti ineyo sindili ndi chikoka cha malemu Chilima, but I can use this to grow my brand ngati Kabambe, kusati next time akamazabwera, I think the story can be different. So for me, he's launched himself. Look at the way mina achokera kuja, nazongochokera kuchoka ngati ku DPP kuja Sakali ndi nthawi yokwanira. Kukakhala president wa UTM with bigger numbers. So and then he's tried to travel all the areas convincing people kuti chipani chichikule. So kwa ine, yes, ma numbers omwe anapeza malemu Chilima atsika pa president kuwavotera ngati iwowo, but ngati UTM achikulisa bwino, which I think akhoza kumanena kuti no, I'm on the right track. Okay. Sorry. Yeah, I totally agree with Wanda. Yeah, I wanted to articulate the same. I think nthawi ya Kabambe chondoti chipani chibe at least ma MPs chapeza ambiri, because I actually ma even if anapeza 1.8 million votes, peza nthawi janani ma MPs foloka, koma awawa apeza mavoti ochepa koma ma MPs ndi ambiri. So zikuonza zoti chipani chili chikupanga grow. Komanso pena pali ma candidate ena amayamba chonchi, koma next election amazapanga surprise audience, because I was there time imene kunali malemu Bingu wa Mutharika. Malemu Bingu wa Mutharika amapanga experience same things. Paiwo okha ndi chipani chawo sanali Munthu woti anali a force to reckon with. Atakalowa UDF, atakalowa UDF nthawi imene ijayo, even atatuluka mu UDF muja, anapeza zokuti anamenya mavoti ambiri. Was a And big brother. mpaka na legacy anasiya imene, mpaka the young brother is riding on the same legacy. Lero ndawawa akupeza mavoti ambiriwa. So pena pache anthu ngati akabambiwa, I think akapeza maujeni ngati awa, azikhala pansi ndikuona bwinobwino kuti kodi awunikira bwanji kunazo kuti iyenso as a leader should gain more popularity, more popular. Chabwino, ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi Malawi Decides. Final and official dashboard result ndi imene tikukupatsani pano. Takupatsani north, center komanso south and the dynamics. Museka. Yeah, Iye mukamayankhula ine ndimangoseka. Neno ndizolowerani ndithu. Ndikuziwa zimene mukufuna muyipange amechi. This beautiful afternoon. Wayana now tell us the big. I can predict you. So ndingamba ndekha ngoseka kuti mkulu wanga ayenda umayenda umayenda on this beautiful Tuesday afternoon. Wayana, what next? Ineso ndibwera kunena kuti, "Leya, what's next?" Yeah, titaona chithunzithunzi chamene Amalawi avotera, chigawo chakumpoto, chigawo chapakati komanso chigawo chakumwera, tsopano tipite ku national level kuti kodi dziko lonse sono anthuwa mavoti awo ayenda motani? Kodi aMutharika amene amaoneka kuti asogola chigawo chakumpoto ndi chigawo cha kumwera, kodi at national level zimene zachita translate into what numbers? Nanga aChakwera amene achita atsogola pa chigawo cha pakati ndipo akhala achiwiri ku chigawo chakumpoto ndi chigawo chakumwera, kodi iwowo at national level mavoti awo akuoneka motani? Tisimikize kunena kuti awa ndi mavoti amene ife tinatenga kuzera kwa atolankhani athu kuchokera ku ma constituencies, ma district onse a dziko lino, ndipo atabwera kuno a MEC amakhalanso ndi ndondomeko yawo yochita verify. Ndiyesu kuti sitingakhale kuti tikufanana ndendende, ayi, akoma ifeyo tikudziwa zonena kuti sakhala significantly different from what a MEC atayankhule. Nchifukwa chanena kuti takhala confident kuti ya, panopa I think ife we can call it out kuti amene osogola ndi ndani. Leya, tatipasire ma numbers at national level. Well, it's about time. Final dashboard and official results. Malawi Decides 2025. Tione kuti zaenda motani dziko lonse la Malawi. Chitani exit iyo. Tichite exit. Ndikuti manambala akulowa kaye kumeneko pa national, koma pamenepo ndi mabaluni ake tafotokozera. Pali mabaluni. Mabaluni mabaluni. asiko, mabaluni. Apapa ndiye kuti tatseka, apapa ndiye kuti tikutseka sopano dashboard yathu kuti kodi ma final results akuoneka motani, unofficial results at national level. Ndiye umu ndi mmene ndithu zikuonekera kuti anthu amene anatuluka kukaponya voti pa dashboard yathuyi, unofficial results akuonetsa kuti ndi anthu okwana 5 million 306,871, ndipo mavoti amenewa atsogoleri 17 agawana motere: a Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party, DPP, apeza mavoti okwana 3 million and 16,266, kuyimira ndithu 56.8%, ndipo Dr Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party, MCP, apeza mavoti okwana 1 million 742,180, kuyimira 32.8%, ndipo adalitso Kabambe akubwera ndithu pa namba 3, ndipo mavoti awo ndi 213,891, kuyimira ndithu 4.0%, ndipo pa namba 4 pali a Atupele Muluzi achipani cha United Democratic Front, UDF. Iwowa apeza mavoti okwana 102,351, kuyimira ndithu 1.9%. Pa number 1 pamene pali a Professor Peter Mutharika ndi pa number 2 pamene pali Dr Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha MCP, pakusonyeza zokuti mavoti amene akuwasiyanitsa ndi mavoti okwana 1 million 274,086. Top 4 ndi mmene ndithu ikuonekera final dashboard unofficial results. Ndi mmene manambala akuonekera. Nsanampase Brian, kungoona manambalawo nkumati sha, koma not too surprising ukakhala kuti umaonkhesa, chifukwa amene umaonkhesa, ukaona chigawo chakumwera, kuzaonanso chigawo chakumpoto mmene anamenyera a Peter Mutharika, sungadabwe kuti at national tally akuoneka kuti iwowa akusogola kwambiri ndi mavoti 3 million and 16,266. Ndi pamenepo zikuoneka kuti mabaluniwo akuoneka kuti akhala a blue. Over to you, Brian. Ngati mwangotipeza kumene, unofficial tally, titsindike pamene, unofficial tally. Unofficial. Dashboard yathu tamalizano pa Tseka, takwangula. Ndipo tikhoza kuyitsekula. Ndiye tikatsekula mmenemo, a Peter Mutharika ali pa number 1 ndi 3 million and 16,266, sichoncho? Choncho. Ndi choncho. Lazarus Chakwera ali pa number 2 ndi 1 million 742,180. Adalitso Singano Kaba ya la Singano ndi ndalimva pompa. Ine ndalikonda kwambiri. Eh, I love that. Yeah, I love la that. Singano line Yes. Ndalikonda. Adalitso Singano Kabambe ali pa number 3 ndi 213,891. Leya ananena kuti kusiyana pakati pa a Peter Mutharika ndi a Lazarus Chakwera asiyana ndi mavoti okwana 1 million 274,086. These are Unofficial. Unofficial results ife titaonkhedzera. Yes. I want to get your thoughts this far, andevu zamayi. Mmene anayankhulira wayana, sukuyenera kukhala woziwa za sayansi ya rocket kazong'ambana mitu, brain surgery, kuti uone kuti kuphatikiza amene ayendera mavoti akumwera, muzaphatikiza kumpoto. Nchifukwa chake muzaone anthu ambiri amaziwa kuti umayenera kuti uwine district imene uli strong, amene kapena chigawo chimene uli strong ndi kwina kumodzi. So mukaona kusiyana kwa Mutharika ndi Chakwera, akusiyana ndi mavoti pafupifupi 1 million 275,000, amene ndi mavoti ochuluka kwambiri. Mmene tikunena mobwerezabwereza, tikudziwa kuti ndi a Malawi Electoral Commission amene atipase nambala yotsimikizika pamapeto pa zonse, ataonkhesera zonse. Pano asala ndi ma council districts 12, kumene pena amanena kuti Koma ife mwayisa 12 kale. 12 mwalimu- Ife tamaliza. 12 alimo. Ife Mukali, yes. tamaliza. Okay. Yeah, ife Ife tamaliza. mafunsa. No. Amalawi This Commission sanamalize. That's why Kodi I said 12 unofficial. alimomu? Yes, 12 alimomu. That's why tikunena kuti unofficial results, titaonkhesera zonse, ndimene ikutipasa ndithu pamene popo kuti anthu, ndiye kuti unofficial yathuyo sikuonesanso rerun pamene popo ya. Palibenso rerun? Chifukwa imayenera kuti munthu upeze 50% plus 1 kuti ukhale outright winner. Ndiye kuti unofficially ifeyo ikuoneka pamene popo kuti 56. A Professor Peter Mutharika ali pa 56.8. Ndiye kuti anthu amati chani? Pipe. Pipe. Amenya pipe yeti straight win. Oh, Eh. imene pipe ndeichi. Eh, munzayiziwa mkazi. Oh. Eh, ndiye kuti Inu kuizoya pipe? Eh, ah, ndiye kuti wamenya straight Game win. yanji? Ah, game, game kuti winazo usafuna so Eh, kuti koma so. ndi ndi Kodi yeah? ndi Tamuzeni za pipe. Ine ndifuna ndidziwe ya pipe. Eya, mukadzamba kumapita malo ena ayenda achisangalalo, ndiye muzadziwa. Mmankhala ku nyumba, muyembe muyenda malo achisangalalo. Oh, straight pipe. Eh, ndiye muzadziwa. Straight win. Chifukwa pali china chake chitebulo. Yeah, Umaona ngati Timaja chess. Ini nkunena zikumakuza. Oh, Pool. pool. Eh. Umaona ngati pool. Straight straight pipe. Ine akafati straight pipe. Ndimaona ngati kuti ndi Yeah, pool. Indodo. Straight win kapena pipe. Oh. Ndi mawu awiri osiyana. Oh. Ndekuti sikuwesiya draw, so imene yoyo wangowiniratu kamodzi nkamodzi. So we are projecting kuti sikukhala rerun. Ya, apapa tikatenga ma figures iwo, we are projecting kuti sikukhala rerun. Kodi olo atakhala kuti even mwanayo ndiwoma mutu mkalasimo kuti kusonkhesa masamu udyo, I think the difference is very big. Apopo kuti olevi takha kuti ndi marginal error, koma marginal error mpande kachitofika 1 point chakuti million, I don't think kuti zona, because we had credible correspondence. Anthu aja, they were under, they undergone a very strenuous training kuti azipanga project zinthu zoterezi. Komanso even pempo timakayikira pena, timayitanitsa ndithu ma tally sheets kuti jambula utumize kuti tione bwinobwino. So if we can confidently say kuti this is an official result, but we are confident ndi ma results amene. Yeah, osatinso kuti kapena kuti mwina mwache indeza chituka mochedwa, kosatinso iya kuti andevu zamwe ndi amene amachedwetsa, kapena wayani amene amachedwetsa. Aya, apo kunde andidule mutu ine, ine ndi amene machedwetsa because mafuna thoroughness. Ine ndi amene machedwetsa. Because ine Oh, yes. Yes. Can you say that again? Can you say that again? Okay. Yambiraniswa. Awa zakonda kwambiri. Okay. Yeah, pachilungamo, ine as an editor in chief, ndamene napangidwa task to run this exercise. Ndiye ngati ndimaona kuti pena pache zinthu sizikuyenda bwino, zimene kuti zinthu zoziyime, osati andevu zamwayi kapena awayana chungayi, ine ndimaniza kuti apapa chinthu chichi chifukwa timuyo ndimayipanga coordinate ndine ndi mothandizana ndi digital and online editor, Mr Mphongolo. Ife ndamene timapanga timapanga, ndipo panali audit yonse kuti atiye tione zinthu izi zikuyenda bwanji, tione zinthu izi zikuyenda bwanji, tione zinthu izi zikuyenda bwanji, kuti at least ma results athu akamatuluka asachite kusiyana nato ndi a MEC. Ndiye ngati panali ma delays ena, sikuti kapena kuti kapena andevu zamwayi amadya ndalama kwina kwache, ayi, mongoti angasiyana, ife sitimaoneka pa. Yeah, zoona. Koma ifeyo zilembwe ife kumbuyo kuti amene timachedwetsa, so kugwira pakhosi amene ndigwira pakhosini. Mwamaliza? Eh. Chifukwa ndipo adzamayanena kuti ndikusiyeni mumalize. Munthu akamalankhula kwakusiya. Uninterrupted. Yeah, because Brian, by nature anthu ena afe timafuna thoroughness. Ife zomati because even inenso nimapangidwa push pressure from within or outside and outside, koma we said no, apapa we stand our ground, tiye tipangeni zinthu zonse zokuti tikamapita kugulu zinthu zikhale zalongosoka. That's why nanena kunazo kuti mavuto amene ndapeza nawo kwambiri ineyo, Amalawi tilibe patience, and chifukwa tilibe patience, then timambopanga speculate and timapanga speculate zinthu zaboza. The truth is kunazo kuti ma results amachedwa kutuluka because we wanted to be thorough. Yeah, we wanted to be We thorough. wanted to be thorough. Because simangothamangisa zinthu, We wanted we to can be put thorough. the country on fire. Yeah, zoona. Ndetu. We can put the country on fire if we are not thorough. Nthawi zina muni munapereka chitsanzo china chake nthawi ina yake kuti mano amatani ndi lilime. Ndimanena kuti tikamadya, mano ndi lilime amayenera agwire ntchito limodzi kuti adye. Nthawi zina mano aja amatha kuliluma lilime mpaka magazi chu, wekha iwe kumalira, "Ndaziluma, ndaziluma," koma lilime silinanenepo kuti ndifuna ndituluke mu mkamwamo chifukwa uya kundilumayi, ndikachite ma demo kunjaku. Why? Limamvesesa kuti ntchito imene tikugwira is a complicated job, so ma near miss amachitika, pena umatha kumuma sidalayi. So anthu ena amapezeka kuti genda miyala chanjani. Ife timamvesesa kuti anthu ali ndi mikwiyo kunjaku, sidala sakuzimvesesa zinazi. Chifukwa chake mano akaluma lilime, lilime silituka mkamwa. Ino munalola lilime luchita ma demo, uyango ndiluma mkamwa mundaichokera amene akuyenera kugwirabe ntchito limodzi, even wina yakumuluma nzake, chifukwa ntchito imene amagwirayo akufunika wina ndi nzake akhale limodzi. So tiphunzireko ubale wa mano ndi lilime. Ngakhale atamuluma amakhala momwe talumidwa ife, koma hiya ya handangwiya ndikuyenda ndikuyenda kuya chani. So I wanted to say that kuti during this process there have been some issues, yes, but ubale wa mano ndi lilime umandilimbikisa. Ngati mukungotipeza kumene, Ndikuona achunga mwina amafuna ayikepo ndemanga ama Yeah, ndi apatsa possibility. Yeah, Ndi apatsa. Ndinaona zina lawo uja diso linaliona. Chifukwa ine in charge ndine pano. Moderator ndine pano. Pepani. Ndiye wina asachuluke nzeru. Pepani. Ndiye ndikuyenera kupatsirana. Sungangoyankhula. Malawi Electoral Commission imeneyo. Ino ndi Moderator wa program. Acheya muno. Ndinewe. So simungayankhule olo mutakweza dzanja. Ngati singayankhule. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi Malawi Decides pano pa kanema wa Times. Titaonkhetsera onkhetsera zonse, and I wanted kuti ndisanapatsire achunga, titaonkhetsera onkhetsera zonse, tapeza kuti ali patsogolo pa ulendowu an official ndi Professor Arthur Peter Mutharika Ndi 3 million and 16,266. Pachiwiri pa imene ikuyimirira 56.8%. Pachiwiri pakubwera Dr Lazarus McCarthy Chakwera a Malawi Congress Party ndi 1 million 742,180, imene ikuyimirira 32.8%. Wayana Chunga, over to you. Muna za kambapo za anthu kunjaku kuti amakamba zambiri zimene zotiyembekezere kuti ndi zisankho, anthu aliyense amafuna kuti awine. Palibe munthu amene amanena kuti ine ndikukayima chisankho ndiluza, kapena amene anena kuti ine basi ndifuna ndikangoperekeza owinawo, basi ndikangoathandizira kuti pena pake mavoti zikagawana. Kulibe. Koma mmene timatengera zosatirazo is what can make a difference, chifukwa alipo ena amene akaona manambalawa afunika ndithu anthu akuchipatala kuti alowererepo. Eti. Alipo anthu ena amene akaona manambalawa anena kuti, "Ah, Ambuye, inu ndi amene mmapereka inu, ulendo uno simunandipase udindowu." Amachilandira with grace ndikudziwa zonena kuti tonsefe at the end of the day ndife Amalawi. Kumbukirani 2019 it was the opposite. Tinikwati 2020 it was opposite. A DPP wa ndi amene amachoka mboma, iMCP ndi anzawo a UTM ndi zipani zina, Tonse Alliance, mpamene amalowa mboma. Ndi nthawi zina life is like a seesaw. Zimapezeka kuti nthawi zina iwe zakukomera, nzako sizinamkomera, tsiku lina motere. Koma at the end of the day aliyense munomo atati apite olo ku boda olo kunja amakufunsa kuti, "Are you a Malawian? What nationality are you?" Samakufunsa kuti, "Are you a DPP member? Are you an MCP member?" Ndiye nthawi zina makaka achipaniwa ndi amene amatipangisa kuti ife ngati dziko mwina tiziyambana komanso nkumalephera kutukuka. Panopo ngati awawa zosatira zathu zimene ife projected winner zitakhale chimodzimodzi akazisimikiza, ndikuti tonse president wathu akhala amene wa a Professor Peter Mutharika. It doesn't matter kaya unavotera Atupere Muluzi, kaya unavotera Asingano, kaya unavotera Achakwera, tonse ndikuti Kuliso aswira kumusiku. Asingano. Ndalakwitsa. Mwalakwitsa. Ndasingano. Dr Dalitso Kabambe. Dr. Dalitso Singano Kabambe. Anachita kuika pa ballot. Anachita kuika Kuika pa dzina ballot. kuti Singano. So chabwino, Dr, yeah, for your Dr Dalitso Singano. Singano Kabambe. Are you This happy is now? official name. Unavotera Singano. Alenzi alenzi basangalala. Sono inema wanga ndifuna kuti Amalawi agwire kwambiri kuti it doesn't matter kuti kaya munavotera ndani, candidate anayo presidential candidate. We can only have one president at a time. Ndipo akakhala kuti Amalawi Electoral Commission alengeza zosatira, tipemphe Achakwera kuti avomere kuti mmene anavomerera anzawo chaka cha 2019, iwonso ikhala nthawi yovomera nkunena kuti, "Ah, inenso ndibwerere kumbuyo, anzanga ayendese chinthuchi." Ichi chinthuchitu timangokanganirana, koma ndi ntchito yolemetsa ndipo simasewera ayi. So let's all rally together as Malawians and say at the end of the day Malawi Electoral Commission, my Justice Annabel Mtalimanja, zimene atatiuze ndi zimene titayendere. Munthu sazalandira kanthu ngati Mulungu sadampasa. Say that again. Say that again. It's a very powerful. Pepa Brian. Yes. Ndima ndinaona ngati Leya sana khalisa sana pasibe mwayi oti mwina ayankhuleko. Tinaona azimayi, azimayi anatuluka ndithu close to 60% mu chisankho chimenechi. Ndiye ndimafunsa kunena kuti you have done ma programs okhuzana ndi azimayi leading to the elections, ma campaign, ma NGOs amabweretsa ndalama zosiyanasiyana. Ukaona ma MP fukadzulo iwe ndine tinachezera pano kuyang'ana ma MP mazigawo zosiyanasiyana, representation imene amafuna kapena imene anthu timalimbikisa kuti ichitike ya azimayi, ukuiona bwanji? One, in terms of presidential, komanso number two, in terms of parliamentary. Tiyambe pa nkhani ya presidential. Tikuona kuti out of amayi, out of anthu amene amapikisana nawo pa mpando umenewu 17, panali mayi mmodzi amene analimba mtima kuti ine ndikhoza kupikisana nawo ndithu pa udindo waukulu umenewu. Nde tikaona representation kumbali ya atsogoleri, tikhoza kuona kuti kumeneku ndithu ndiyochepa chifukwa chokuti ndi mayi mmodzi amene analimba mtima kuti akhoza kupikisana nawo. nawo pa udindo umenewu. Komanso mukaona pa top 4 pamenepa, mayi ameneyu palibepo ndipo ali kuseriku. So tikhoza kuona zokuti ndi mayi amene analimba mtima, koma pa chisankho chimenechi sanachite bwino kwenikweni. Tikatenga kumbali ya aphungu, nde mwina kumenekoko tikhale tikuwunikira zigawo zina, koma so far madera amene ndithu talowamo kuona ndithu kuti kodi amayi achita bwanji kumenekoko, zikuoneka kuti amayi ambiri sanachite bwino, makamaka pa mpando ndithu wa aphungu. Mwinanso nkutheka tikhoza kukhala ndi amayi ochepa tikamalizitsa ndithu kuona pena paliponse. Nde ngakhale amayi ambiri ndi amene anatuluka kukaponya voti, koma amayiwa votere amayi ochuluka. Nde ineyo mwachidule ndinene motero, chifukwa ntchito yanga pano inali yongowerenga mafigalawa, osati ndilankhule zambiri yayi. Nakudulani inu andevu zamwayi, koma munayamba kuyankhula mwamphamvu. Munanena kuti munthu sadzalandira kanthu ngati Mulungu sadampatse. Ndi mawu amphamvu kwambiri amenewo. I want you to expand on that one. Mawu amenewa amachokera pa John 3, Yohane 3 verse 27, pamene Yohane amayankha kuti a man can receive only what is given to him from heaven. Ndekuti ngati sudalandire kuchokera kumwamba, olotayisira kutani, zinthu zonse zingakhale zako. So ndi nthawi inoyo imene timauzana mawu ngati amene wawa, kulimbikisana kuti atsogoleri amasankha ni Mulungu, atsogoleri amatipasa ni Mulungu athu, ndipo ife timakhulupirira kuti atsogoleri athu amatipasa ni Mulungu. Ndiye ngati munthu sanakupase Mulungu, uzivomereza kuti imeneyo si nthawi yako, nthawi yakonso izabwera. Tikunena izi chifukwa choti mmene talengeza chonchimo, anthu ena anu akhoza kumafuna nomapanga zinthu zina ndi zina. Chonde, tiye tipitirirabe kusunga bata. Ife timabwera kuzakuuzani zimene tapeza officially ndi dashboard yathu. Amalawi Electoral Commission ndi amene atipase zotsatira zosiriza zimene aliyense azigwiritse ntchito. Izi ndi zongolozera kuti unofficially ife ngati a Times, titagwiritsa ntchito abale athu ena onse, tapeza zimenezi. Tikhale tikupita kumapeto. Tikunena kuti, ndipo munthu asapaletu utsi pano, munthu apale moto pano. Tikunena kuti ife taonkhetsera, titaonkhetsera tapeza izi, koma izi ndi zimene tapeza ife. Zenizeni timva kusanjako. Nkulakwa kwenkhwera ngati Ayi, sikulakwa. Izi nzimene taonkhetsera, ndipo awa editor in chief adzungu anena kuti sanafune kupupuluma kubwera pano. These are the figures zimene akuti they are thorough. Mwatero Chingerezi yake, they are thorough. Sikutinso kapena kuti ngokayikitsa kwenikweni, koma zenizenizo anene ndi Amalawi Electoral Commission. We'll take final thoughts. Tayankhula kwambiri pano. Tiyambe ndi inu, your final thought at this hour, then ikenda motere. Chabwino. Yeah. My final thoughts a chisankho chimenechi ndionena kuti nthawi zina sibwino kugwiritsa ntchito chizolowezi pandale. Anthu tinazolowera kuti ayi, chigawo chakumpoto a chimayenda mwina motere, motere, motere. How the people of the north have voted has told us a story. Chigawo chapakati, nthano imene takhala tikuwuzana kwa nthawi yayitali, of course inalipo nthawi imene apingo anazalowa ku Central Region, but generally zimene takhala tikukamba awu kuchipinda kwa MCP, chipinda cha MCP, kwa mukati muone mmene ena aloweramo, munamuona kuti ah, maybe awawa ndale zikusintha, ma dynamics a ndale zathu zikusintha zinthu. Chigawo chakumwera, maybe anthu ena athaonena kuti ah, predictable, predictable. Chimene ndingakonde nchonena kuti Amalawi, ikafika nthawi ya masankho, tiyeni tizichepesa izi zomanena kuti uyuyu amachokera kwakuti. Tiyeni tizivotera kunena kuti kodi amene atithandize at this point ndi ndani, mavuto amene tinawowa ndi ati, pa anyamata kapena atsikana ayima apawa, amene angathe kukwanisa galimotoyi kuti ayendese ndi ndani? Chifukwa muona kuti mmene voting pattern ilili yasintha. Zipani tizipemphe momoti mu mwina mulimbane ndi ma unofficial results ngatawo, maybe dikirani kuti mumve kuti bungwe la chisankho lovomerezeka imene imapasidwa mphamvu yotulutsa zisankho zomaliza, zotsatira zomaliza zovomerezeka, la Malawi Electoral Commission, akatulutsa zimene zija, kuzisiya apo ndi kukamwera kaye mazi, chifukwa nthawi zina mukakhala kuti muli ndi mkwiyo kapena muli wosangalala, simmatha nthawi zina kuganiza moyenera. Then you come back and reflect. Reflection iyo ichitike mbali zonse. Iwo amene asogola kapena apambane akhale pansi. Kodi Amalawi akutiuza chani potipasa mavoti amenewo? Amalawi tatidalira. Ndiye mukapita ku State House iko, mukapita mbomamo, osakapanga zibwana, chifukwa Amalawi amathanso kuchosa. Inunso amene simunachite bwino, mukhale pansi nkuona ma numbers ndikunena kuti, "Why did we come out?" kapena, "Sitinachite bwino chifukwa chani?" Amene ena anali kale ku opposition kumeko, ndikuona njira zokuti mukonze chipani chanu kapena usogoleri wanu. At the end of the day, chisankho ndi mwayi okuti wandale waliyense atengerepo phunziro, alandire reflection, alandire malikisi kuchokera kwa Amalawi kuti ifeyo amene tikuoneramo tikukuchongera motere, koma mwina mutakakonza izi ndi izi, ayi, mwina zitokhala bwino. Amalawi, finally tiyeni tikhale anthu ogwirizana. Let's keep peace and calm. We have one country. Let's not fight over this. Pamawa izi zimadusa. Chimene tikufuna ndi Malawi wabwino, woyendesedwa bwino, wokhalira pamodzi bwino. Adzungu, your final thought at this hour. Yeah, I think the apa tingovomerezapo kuti game iyi imakhala game yovuta, chifukwa imakhala game ya munthu wowina kapena munthu woluza, zinthu ziwiri zimene zomayembekezera. Komano chimene ndingapange plead ine ndi violence, kuti sikuchifukwa choti kapena ma results akutuluka motere motere ndi anthu ayambe kuphwanya katundu and the like, ayi. Panopo infrastructure yathu singakane, yayi, ikuoneka bwino. Komano tikamba kuphwasula infrastructure imeneyi, ndi ana athu amene adzavutike. Komanso zimene sananena wayana panopo, game ya 2030 sizakhala game chimozimozi, chifukwa pano pali ma Gen Z, ana ang'onoang'ono, ana ang'onoang'ono. They don't care kuna zoti iwo machokera kaya ku Rumphi, iwo machokera kaya ku Lilongwe, iwo machokera kaya ku Nsanje. Iwo ajawo akumapanga zawo. Chimene chamayang'ana iwo ndi economy, akhale kuti zakudya zilipo pa table, akhale zimene ma basics amene akuwafuna iwowo alipo basi. Nde amene akupita mbomawo 2030, it's a different ball game. It's a different ball game altogether, because most of these guys will not be there. And mukaonesesa apapa kuti kodi enawa azapeza kuti ndekupanga image ma young leaders, mukhoza kuona kale kuti interest yamba kubwera ma young leaders. And these young leaders azavotana okhaokha, and nkhalamba ngati inu ndine, 2030 sitizapezananso pano. Inu ndine nkhalamba. Even panopo. Ndene munganishire nkhalamba. Mwana muli imvi. Ah, yeah. Tiyeni tichoke bwino. Tiyeni tichoke bwino. We have had a very good program. Kulapa kwa Koma mukano kalamba. Akuti 2030. Adzungu, musamvere osokoneza. Sali nafe patali. Yeah, koma tinene zona, 2030 izakhala election yovuta kwambiri, because 2030 zizapezeka kuti ana ambiri ali ndi chidwi panopo, ayamba kuzitsata zinthuzi. Mukhoza kuona kuti even pa ma elections awawa, ana ambiri amayamba kuonesa chidwi, and mukhoza kuona kuti even anthu ena amene timaona ngati kuti sandale ayamba kubwera kuzafuna kuyamba kupanga ndale, ngati Bulaina Matthews Mtumbukawa, anthu amene timaona ngati kuti ndi anthu aku corporate. So 2030 izakhala game ya nyankokenkoke. Izi zimene zachitika chaka chino sizachitikanso. That's my thought. Tikhala ndi zokamba zambiri final tally akalengeza a MEC. Panopa we are projecting, ngati Times Television, we are projecting kuti the winner could be Peter Mutharika ndi ma figures amene tapeza. Your final thought. Ngati dziko tinasankha democracy. Nde democracy tinagwirizana kuti atsogoleri tizasankha kuzera masankho. Amalawi aziponya masankho, tizilemekeza zofuna za Amalawi. Ndiye zisamaphweke zimenezi. Zikakhala kuti iweyo zikukomera iweyo, even zikuwawa, uzivomereza, because ndi zimene tinasankha. Tizilemekeza zimene Amalawi akufuna, and Amalawiwo aziyankhula kudzera pa voti imene aponya. Ndi akaponya mavoti chonchija, and mavoti nkukhala woona adi imene alili pamenepo, waonkhesedwa chanchani, chonde tivomereze zimene akufuna Malawi, imene timati the will of the people. Tisakhalepo kumafuna kuti ena tizipangapanga choncho. Kumeneko ndikulakwa, chifukwa zimene akufuna Malawi amalankhula pakadusa zaka 5 kudzera mavoti imene achitira apa pano. Apa tilemekeze zimene ayankhula Malawi. Ine ndisili pamenepo. Tikatere ndiye kuti palinso wina afuna kulankhula, kapena mayi Leya muli zolankhula? Ayi, ineyo ndilibe zolankhula. Mawu anga omaliza ndi wochepa. Ngati mayi amene wakhala ndithu akuchitachita pamenepa pa dashboard pamenepa, ndimafuna ndiyankhule kuti Amalawi amatha kumalankhula munthu ukakhala mtsogoleri. Koma mmene wayankhulira Wanda kuti tsiku limafika limodzi limene Amalawi amalankhula ndipo mawu aja amamveka ndipo amaoneka ku mtundu wa Malawi, ndipo nthawi ino ndi nthawi ndithu imene Amalawi ayankhula mawu awo omaliza after 5 years. Ndipo lero dashboard yathuyi yalozera zimene Amalawi alankhula ndithu komaliza patatha zaka 5. Mawu anga ndokhawo basi. Tikatere ndiye kuti tamalizanso zonse zimene tinabwera nazo. Tinabwera pano ndi cholinga chimodzi, kukupatsani msonkhe amene wachitika wa mavoti wanu. Mayi Mtalimanja akunenanso motsindika kuti agwira ntchito bwino, agwira ntchito bwino, palibe ene pressure, ananena choncho eti. Zotsatira zibwera malingana ndi mmene anthu avotera voti. Tayamikire chifukwa cha maamenewo. Tinenenso kunena kuti izi is unofficial. Ife tapeza kuti masankho awo akutsogola ndi a Peter Mutharika, 3 million and 16,266. Pambuyo pawo pabwera Lazarus Chakwera, 1 million 742 180. Pambuyo pa Chakwera pabwera Adalitso Singano Kabambe, 213,891. Atupele Muluzi ali pa namba 4, 102,351. Awanda Msisha ndi Awayana komanso Adzungu akunena kuti it's unlikely kuti tikhoza kupita ku rerun, chifukwa a Peter Mutharika achita score 56.8, ndiye kuti si sizingatheka kupita ku rerun. It's outright and official. Ndine Brian Banda, ndinali ndi Awayana Chunga, Aleya Malekano, Adzungu, Apirirani Kachinziri, komanso ndichuleti Sankhani. Andevu Zamayi. Kuchokera kwa ife kuno ku Bingu International Convention Center, ku Main Tally Center, chimene tikudikira tsopano ndikuti kodi ma commissioners ndi a chair afika nthawi yanji mu holo? Kufikira nthawi imene, tingoti makoma nonse, goodbye.